Ni ceu dawh a kan hrawmh ṭhan i amah thangṭhat kho dingin nunnak damnak caan ṭha kan zaangfah tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Rami nan dihlak Bawipa nih tharin thluachuah in pe ko hna seh. Tu hi hika hmun te nan sin te thawngṭha ka chim lonak hi zat thla thum dengmang si. Bawipa nih hmun dang tete ah thawngṭha chimnak caan a kan onhnak tete zong a um. Cun Khrihfabu pahnih bantukin khika lei Burmese service ah ka um zong hi a tam pah i nan sinah hin thla thum dengmang kha hika hmun te ah caan ka vun hman khawh lo a si i nihin bantuk tein caan ka vun hmuhmi le ka vun hman khawhmi cung zongah khan hmasa bik ah Bawipa sin le nan sinah lunglawmhnak bia hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. E a hmasa bik ah tunai e ka hin kan secretary nih thawng a vun kan thanhmi te kha tlawmpal tein ka vun chim fian ṭhan lai i atu lio te hi Kawlram lei kan missionary field field 12 ah field 13 ah atu hi crusade camping kan ti lai maw, Pathian bia an chim cuahmah lio a si. An chim cangnak zong a um, cun an chim cuahmah ding, an chim cuahmah hmun zong a um i an chim lai dingmi zong a um. Cu chungah atu i Makui Tai Ziphiu Kuing i Saya Tum Tling a umnak field he tu an chim cuahmah i atu an vun lim bak te a si. I ruah lo pi in nikhat hnih an vun chim ah khan missionary kan missionary Saya Tum Tling kha ruah lo pi in a tluk tikah khan tikhan sizung ah khan an va kalpi mi a si i Pathian zaangfahnak in zei ka ti lai, damnak lawmhnak zong a hmuh ko lai ti zong kha ka zumh i tu hi sizung a umnak zongah phaisa le herhhai zeimawzet te kha zanlei ah khan vun kuat ding le vun tawlrel ding zong kha kan vun i timh cuahmah lio a si i cawnpiaktu ah khan Biakhlei Cung Loklung Biakhlei Cung kha an vun sawm i atu hi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah minung panga nih an cohlan. Cucu thawngchia lakah thawngṭha vun chim ka duhmi a si. Tu hi tukum chungah minung 11 Bawipa nih thlarau thar thawngṭha chimtu hna hmang in a kan pekmi a si ti zong kha hika hmun ten kan mission field rianṭuannak kong he thawng vun than ka duhmi si. Tlawmpal ah Saya Cia Zaw umnak ah crusade camping kha thawk ṭhan a si lai. Kan umnak hmun te zong in thlacamnak in philh lo tein thlacam piak zong kha vun thei zungzal ko hna usih ti te zong kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cun tutan hi hmun hnih ah khual ka tlawng i hmun khat hi Georgia Sentang Chin Baptist Church a si. Hmun khat hi Alabama le Georgia area i a ummi training a si i Pathian lamhruainak le nan thlacam piaknak thawngin tlamtling tein kan vun lim kho ti zong kha hika hmun tein vun chim ka duhmi siseh law a si ahcun Pathian bia chung tu ah khan kan vun kal hna lai i nihin kan dihlak ruahṭi dingin kaa thimmi cu what do you want Jesus to do for you? Jesuh Khrih nih hin zeidah in tuahpiak sehlaw na duh timi kha nihin ah hin biahalnak topic, zeidah in tuahpiak sehlaw na duh timi te kha hika hmun hin vun chim thazaang vun in pek ka duhmi hna a si. Cucu kan biahalnak cu kan donghnak zongah kan biahalnak si te lai i atu na ṭhut bu tein vun ruat law Jesuh Khrih nih hin ka fa zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah kan hal selaw zeitindah kan leh lai? Bawipa, ma cu ka duh piak, ma cu ka duh, zeidah kan hauh lai, zeidah tuahpiak na duh bik setset, na chungmuru na lungthin dihlak in Pathian nih in tuahpiak seh ti na duhmi hi zei set dah a si ti te kha nihin ah hin cucu thazaang vun in pek le chim ka duhmi a si. Cucu kan vun base dingmi cu Matthai a ngan 20 a hme 29 in 34nak i Matthai nih a ṭialmi a si i mitcaw pahnih. Jesuh Khrih nih a damternak kong a si. Hihi keimah nih ka vun rel ta hmanh lai. Jericho khua in an i thawh ah khan Jesuh cu mi tampi nih an zulh. Hihi Jesuh Khrih atu i zei ka ti lai, Jericho khua in Jerusalem lei a kal i a thih lai zarh khat hrawnghrang i thil a cangmi si. Maw Palm Sunday hrawnghrang lio i thil a cangmi kha si. Cu ahcun lam pawng i a ṭhumi mitcaw pahnih hna nih khan Jesuh a kal ti thawng cu an theih tikah, Maw David fapa, kan zaangfah tuah Bawipa, tiah an au. Mirang nih cun crying and saying a ti. An ṭah hnawh i an au hnawh ti khi si. Hika hin cun ṭah aa tel lo ca khan maw Mirang ah cun ṭah aa tel. Mizapi nih cun an sik hna i dai u tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw thang chinchin in maw David fapa kan zaangfah tuah Bawipa tiah an au. Jesuh cu a dir i a kawh hna. Zeidah kan tuah kan tuahpiak seh ti nan ka duh? Zeidah kan tuahpiak seh ti nan ka duh tiah a hal hna. Bawipa kan mit hung kan damter law kan duh tiah an leh. Jesuh nih a zaangfah hna i an mit cu a tawnghpiak hna i hmakhatte ah khua an hmu kho cun amah cu an zulh. Hi mitcaw hna nih hin khuahmuh an duh ṭhannak a ruang cu Jesuh Khrih zulh an duh ve ca khan si. Kha hi kong hi nihin ah hin thazaang vun in pek ka duhmi hna a si i Jesuh Khrih nih Matthai cauk nih record a ṭial Matthai nih cauk a ṭialmi Matthai cauk chungah hin thawngṭha cauk chungah hin mitcaw a damtermi hna hi mah hlan ah khoika dah um cang ti si ahcun Bible a relmi nih cun Matthai a ngan pakua ah khan mitcaw a rak damter cangmi hna um. Cu mitcaw a rak damter hna a ruang cu a tim cu zei ruangah dah Jesuh Khrih nih tinhmi a ngei zungzal ka chim zungzal. Jesuh Khrih nih hin mi a damter zongah khuaruahhar thil a tuah zongah zei a tuah paoh ah hin thlarau lei he aa pehtlai pengmi a si. Tinhmi a ngei zungzal i tinhmi ngei lo zeihmanh a tuah lo ti hi kan theih zungzalmi a si i atu zongah hin hi mitcaw pahnih hna a damternak hna a ruang a tinhmi hi a um hrimhrim i cucu kan vun chim duhmi cu a si i Matthai a ngan pakua i mitcaw hna a damternak hna i a tinhmi cu zeidah si ti si ahcun keimah hi thil khuaruahhar minung hna i tuah khawh lomi a tuah a tuah khotu mitcaw zong a damter khotu Messiah cu ka si tiah Messiah a sinak Pathian Fapa a sinak kha proof tette piah a duh caah Matthai ngan pakua i mitcaw a damternak hna kha si. Number one, pakhatnak cu Messiah si mi vialte nih Pathian Fapa si ti kha an zumh khawhnak ding caah mitcaw a damtermi si. Sihmanhsehlaw atu i Matthai a ngan pakul i mitcaw hna a damtertu kha cu makha si ti lo. Ani a tinhmi cu Pathian Fapa Messiah ka si ti an zumh khawhnak hnga caah si loin hika i atu i kan vun relmi i mitcaw a damternak a ruang cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi midang he aa lo loin midang tluh awk ṭha loin cawnpiaktu ṭha a sinak kha tette piah a duh caah hihi a damtermi si. A cucu zeidah aa saing? Ma cu mitcaw damter le cawnpiaktu ṭha cu zeidah aa saing tiah kan ti men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a ngeih tikah hin number one cathiang a rel i a cawnpiakmi hna zong a um. Cun zeidah um rih? Tahchunhnak, bianabia tahchunhnak tete lak i a cawnpiakmi zong um. Cun pathumnak ah thil khuaruahhar a cang bal lomi a tuahnak thawngin a cawnpiakmi zong um. Cucaah cun atu hi cawnpiaktu ṭha a sinak hi thil khuaruahhar tuahnak in a langhternak a si. Cucu atu Matthai pakul i a vun ṭialmi kha a si. Cu i kan topic cu Jesuh Khrih nih hin zeidah in tuahpiak selaw na duh timi kha a si. Matthai ngan pakul a hme hlei kua in 34 hi Jesuh Khrih cawnpiaktu ṭha a sinak kong kha a chimnak kha hihi a donghnak leh a si. Zeitindah aa thawk cang ti si ahcun Matthai a ngan 18 khan cawnpiaktu ṭha a sinak kha a vun i thawk cangmi si i atu 20 le Matthai a ngan pakulnak he a vun donghnak lei a si. Hi Matthai a ngan 18 a ngan pakhat ahcun zeitindah cawnpiaktu ṭha a sinak kha a vun langhter ti si ahcun hika hin vancung pennak ah zultu pawl nih khan an rak ra i Jesuh Khrih kha bia an hal. Vancung pennak ah hin ahodah a ngan bik ee ti. A ze mah hi na he mitcaw pei an si hi, thlarau pei an mit a cawt cang hi, vancung pennak ah ngan bik si pei an i zuam hi tiah an thlarau in mitcaw an sinak, vancung pennak ah mi ngan bik si an i cuhnak kha, an mit a cawtnak kha a hmuh hna tikah zeitindah a cawnpiak hna ti si ahcun ngakchia an pawngte ummi kha a vun pom i zeitindah ti a hme palinak ah khan vancung pennak chung i ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah a cangmi cu an si ee ti an bia kha leh hna. Pakhatnak. Pahnihnak ah khoika dah vun si ṭhan ti si ahcun Matthai ngan 19, 19 me 16nak ah khan si ṭhan. Vancung pennak ah khan hika hin mirum pa nih, tlangval mirum pa nih timi cu saya, zungzal nunnak co awkah hin thil ṭha zeidah ka tuah awk a si tiah a hal ṭhan. Jesuh Khrih nih cawnpiaktu ṭha a sinak a vun leh ṭhan. Aw, hihi a tuah tuah pei aa timh hi vancung pennak ah Pathian sin phaknak khamhnak hmuhnak ding caah hin amah thil ṭha tuah khawhnak hi pei tuah pei in tuahnak in pei luh a timh hi a ti i a vun chim thluahmah i Jesuh Khrih nih a vun cawnpiakmi kha si. A donghnak ah cun a mithmai a chi a kaltak e ti kha si. Kha kha Jesuh Khrih i cawnpiaktu ṭha a sinak kha vun pehmi si. Cun pathumnak ah cun mi ngaihthiamnak kong a si i Matthai ngan 18 a hme 21nak ah khan si. Peter nih khan Jesuh Khrih kha bia a hal ṭhan. Atu hi Jesuh Khrih kha bia an hal thluahmah mi si cu. Bia an hal tikah zeitindah cawnpiaktu ṭha a sinak kha langhter in a phi sinak hna kong kha si. Peter nih khan a ti ve mi cu, Bawipa, midang kan ngaihthiam hna hi voi sarih in maw kan ngaihthiam hna lai, sualnak hi voi sarih tiang maw kan ngaihthiam hna lai a ti. Cu tikah Jesuh Khrih nih tahchunhnak in a vun cawnpiak e. Zei tahchunhnak na vun cawnpiak ti cun bawi bawi pakhat a um i sal pahnih nih a lei an batmi a um i a bawipa nih pakhat a ngaihthiam naten cu salpa nih cun amah a hawipa kha ngaihthiam loin a hngawng in a dih i na ka pek lo ahcun tiah timi kong khan a vun cawnpiak i keimah nih kaan ngaihthiam hna bakin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti kha Jesuh Khrih nih tahchunhnak bianabia lak in a cawn zei ka ti lai, a cawnpiak hna, a bia halmi kha a lehmi hna kha a si. Jesuh Khrih cawnpiak a thiam tuk. A cawnpiaknak hin tu ka ti bantukin tahchunhnak zong a hman, khuaruahhar thil tuahnak zong in a hman, cun cathiang zong in cathiang khi a vun lak lengmang i a lehmi hna zong i Jesuh Khrih tukin mi cawnpiak a thiammi, bialeh a thiammi ahohmanh an um lo. Jesuh Khrih cawnpiak thiampa, bialeh thiampa timi topic tar i voikhat hrawng chim hmanh hi a ṭha taktak ti ka ruah i hi Jesuh Khrih nih hin ṭha tein an biahalmi kha a phi sin lengmang hna. Cu hnu ah a palinak ah cun Matthai a ngan pakul a hme 20 in 21nak kha si. Zeidah si ṭhan ti si ahcun Zebedi Zebedi fapa hna cu a nu nih khan Jesuh sin a va kalpi hna i ka fale hna hi zeitinti hmaika kun zaangfah kan hal a ti. Zeidah a zaangfah a hal, a va leh a va hal ṭhan ti si ahcun siangpahrang na si tikah ka fale hna hi an pahnih in na orhlei le na kehlei ah hin vei ka ṭhutter hna hnga maw, ma cucu bia na kam kho, bia na ka kam kho hnga maw tiah an nu nih a va hal. Cucu Jesuh Khrih nih khan aw ziah mai hi tlukin maw hika vawlei cung ka rak ratnak kong zong hi an hngal rih lo ti, kei cu vawlei siangpahrang si ding ah ka rat lo hi maw nan hngal rih lo, atu tiang hi nan hngal rih lo ti, keimah hi vawlei siangpahrang ka si lo faw, vawlei siangpahrang ka ṭuan lai nanmah hi ka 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 pawng a ṭhu dingmi bawi nan si lo nak ding khi Jesuh Khrih nih khin an mit a cawt ning, khua an hmuh khawh lo ning, thlarau mit an au lo ning, muihnak chung an um ning kha a hmuh tikah hin Jesuh Khrih nih zeiti a si lo ee. Kei cu hi vawlei uktu ka si lo, ka din dingmi hra hi an ding kho lai maw ti, an din khawh ko lai an ti rih cu. A in lai dingmi, a tuar lai dingmi, a vun in taktak, a tuar lai tik tak, khoika an kal hmanh, khoika an um hmanh kha hngalh an si lo. An hlawt dih cu mu. Cucaah cun an hngalh khawh lomi thlarau in mitcaw an sinak kha Jesuh Khrih nih khin a vun cawnpiakmi hna kha si. A donghnak ah cun atu i kan vun relmi Matthai a ngan pakul, a hme hlei pakul in a hme 19 in 34nak kha tu kan vun relmi kha an si. E cu ahcun hika hin zeidah a vun ti ti cun hi kong ah hin ka vun rel hmanh lai. Cu kong cu a dang pahra nih khan an theih tikah unau pahnih hna cungah cun an thin a hung i tunai i Jesuh Khrih siangpahrang a can tikah a pawngah a ṭhu dingmi an pahnih kha Jesuh Khrih a nu nih a va dawl a va nawlpiaknak hna kong kha a hawile nih an vun theih ve tikah khan an thin a hung ete. Zultu hna dang zultu hna cu vancung pennak ah ahodah a ngan bik tiah mitcaw in an um caah Jesuh nih a cawnpiak hna. Hihi Jesuh Khrih nih hin mitcaw a damtermi hi taksa damnak le Messiah a sinak si loin a cawnpiaknak zeitluk in dah zei ka ti lai, thlarau lei ah mitcaw an si caah hi taksa in mit a cawmi damternak hmang in a cawnpiakmi hna si. Miracle hihi a taktak ahcun healing story si loin te ke damnak kong si loin cawnpiaknak kong te, teacher, good teacher sinak kong kha hika hin Jesuh Khrih nih a langhtermi a si ti kha Bible kan rel tikah hihi damnak hi cawnpiaktu ṭha a sinak in langhter a duhmi damnak a si ti kha hmasa bik ah Bible chung kan luh hlan te ah khan a background te vun chim ka duhmi si. Sicun 29 nak khan kan vun zoh hna lai e. Hihi number one pakhatnak cun zaangfahnak te next slide. Ah, ka han khin um cang. Thank you. Pakhatnak ah Jericho khua in an i thawh ah khin Jesuh cu mi tampi nih an zulh ee a ti. Lampawng i a ṭhumi mitcaw pahnih hna nih khan Jesuh a ra ti thawng cu an theih tikah, Maw David pa kan zaangfah tuah Bawipa tiah an au. Mizapi nih cun an sik hna i dai u tiah an ti hna, sihmanhsehlaw thang chinchin in Maw David fapa kan zaangfah tuah Bawipa tiah an au ee a ti. Pakhatnak a vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zaangfahnak ruangah annih an ṭah hnawhmi kha si. Bawipa kan cungah zaangfahnak ngei ko timi ruangah khan an rak ṭahnak kha a si. Hihi Mark nih a vun ṭial ve tikah anih Mark nih cun hi mitcaw hi pahnih hmanh si lo, pakhat a si i a min hmanh ah Bartimu tiah Mark nih khan cun a min a vun bunh piak. Sihmanhsehlaw Matthai nih cun mitcaw pahnih tiah a vun ti i zei a va si zongah khan mitcaw a damter ti khan kan lungfiang kho seh law. I Jerusalem in Jericho hi meng 15 hrawng a hlatmi a si. Cu ahcun Jerusalem ah Jericho in Jerusalem ah Jesuh Khrih le zultu pawl hna kha an va kal a tikah khan mah kha kha Jesuh Khrih a ministry vawlei cung i a rianṭuannak a donghnak caan hrawnghrang lei kha si cang tikah kum thum hrawnghrang vawlei ah rian a ṭuan cang tikah khuaruahhar thil a tuahmi vialte kha an pawngkam nih kha cun an hngalh dih cang, an theih dih cang. Mu ti cungah kalnak te hna, thlichia daihternak te hna, mizaw damter, mitcaw hna khua a hmuhternak hna, a kebaimi a kalternak, mithi tiang a thawhtermi hna, a ministry a rianṭuannak vialte kha a donghnak lei a si tikah Kakalini hrawnghrang i ummi vialte nih khan cun Jesuh Khrih kha an theih ngaingai cang. Hi mitcaw pahnih hna zong hi mitcaw an si ko natein an hna cu an a chet ve lo cu. Cucaah cun cu hrawnghrang i thil a cangmi Jesuh Khrih kong hi an rak theih ngaingai cang. Cucaah cun amah bantuk anmah bantuk mitcaw zong kha a rak damter ko hna ti zong kha fiang tein an hngalhmi a si i cu tikah cun Jesuh Khrih cu Jericho in Jerusalem lei ah a zultu hna he an vun rat thluahmah lio ah khan lampi ah khan an hmuh hna tikah mi nih khan e an ti i Jesuh Khrih kha a but in an but i a zual in an zual i cu hna lakah cun lam pawng te ah hin mitcaw pahnih te zong kha an rak um ve. Cutikah tuak law mitcaw cu kha bantuk thawngpang an vun theih lai mi an zual thluahmah hna lai i an au an khuan an theih tikah cun mitcaw pahnih zong kha an khuaruahhar i kawi zeidah a cang hnga? Zei thawngpang dah si ma cu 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 bantuk cu kan theih bal ṭung lo. Cu bantuk kiau aw au aw le cu bantuk thawng cu zeidah a si cang a ti an khuaruah a har tuk i mah mitcaw pahnih hna zong kha an um sawsawh kho ti lo. Cu tikah cun an pawngkam khan hal hna zeidah a cang ti kha si. Hi mitcaw pahnih hna nih hin Mitcaw kan ti cu vun ruat hmanh u law atu hi nan mit pahnih i chinh u law matihin um zungzal hodah a um kho lai? Nikhat hmanh kan um kho lai lo. Atu hin nan mit pahnih i chin law inn a ṭin in ti hna selaw kan ti hna selaw a zeiti hmanh a ngah lo. Rawl zong kan ei kho. Cu tluk in mitcaw hi a fak. Mitcaw hi a fak bakmi a si. Khua Pathian nih thil a sermi aa dawhmi lawng zeihmanh a thawtnamnak an tep lo, an hmu lo. An thawh zongah zing a si le zan a si zong an thei lo. Cu tluk in muihnak chungah ummi an si tikah hin cu hna pahnih nih Jesuh Khrih a ra cang ti thawng an vun theih tikah hin an thin an thin a tor. An lung hi zei ka ti lai, cu Jesuh Khrih cu tiah an ti i an mun au aw kha mipi au aw cu an pawngkam in an vun theih tikah cun mitcaw pahnih hna cu an um kho ti lo, an au ve cang. An aumi cu zeitin dah si ti si ahcun, maw David fapa, kan zaangfah tuah Bawipa. Mirang nih cun tunai ka ti bantukin an ṭap, an au a ti. Hi mitcaw pahnih hna nih hin, aw kan mit a cawt ko zong ah thil ṭha kan tuah ve mi hi um ko dakaw tiah Jesuh Khrih khi an rak au hnawh lo. Cun midang caah rian kan ṭuan mi te kan ṭhathnemnak zong um ve dakaw tiah an au mi si lo. Nainganzi kong ah uktu kan herh ti kong an au lo. Luhmu yi kong ah, sipuai yi kong ah, pingia yi kong ah, vawlei kong ah zeihmanh an nih au awk an ngei lo. Sihmanhsehlaw an thinlung dihlak in a kek a kua i an ṭah hnawh i an aumi cu David fapa kan zaangfah tuah Bawipa, kan cungah zaangfahnak ngei ko ti kha hi mitcaw pahnih nih hin an chungmuru an thinlung dihlak kekkua in ṭah ai hramnak he Bawipa kha an rak au hnawhmi a si. Zumhnak in an au hnawh ti a fiannak cu a me 28nak ah khan zeitin dah ti? Jesuh nih inn chung i a luh tikah khan mitcaw pahnih hna cu an sinah cun an ra i annih cu hihi kan tuahpiak khawh hna nan zum maw tiah a rak hal hna. Annih nih a si, na tuah khawh tiah kan zumh Bawipa tiah an leh. Hi aunak hi zei aunak na si ti si ahcun zumhnak in an aumi a si. Hi hna pahnih nih hin an mit a cawt ruangah an ngaih a chia i an lung a fak i an ṭahmi si lo. Hi pahnih hna nih hin an ti a hal, an pawṭami pe chantu an ngeih lo caah an mitthli an tlak i an ṭah an aihrammi si lo. Hi mitcaw pahnih hna nih hin fen lai inn le lo, ihnak riahnak an ngeih lo caah an ṭah aihrammi si lo. Mi nih hin zei an rel hna lo ruangah an lungfak in an aumi si lo. Hi pahnih hna nih Jesuh Khrih an pawng i a vun lanh tikah hin a kan lanhtak sual lai, a kan kaltak sual lai tiah hi tluk in caan ṭha Messiah Jesuh Khrih kan i ton lio caan a si tiah zumhnak in an aumi a si. Hi hna pahnih an vun au tikah cun an aumi aw cu Bawipa kan cungah zaangfahnak ngei ko. Kan cungah zaangfahnak ngei ko timi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun kanmah hi mi chanbau kan si. Kanmah hi misual kan si. Kanmah tein kan mitcawtnak hi kan i damter kho lo. Nangmah loin kan si kho lo dakaw. Nangmah loin zeiti hmanh in khu a hmu kho ding kan si lo. Nangmah zaangfahnak hi kan herh bikmi a si. Nangmah zaangfahnak hi kanmah caah hin a biapi bikmi a si ti kha hi mitcaw pahnih nih hin an aumi a si. Cucu Jesuh Khrih nih a duh bikmi au aw a si. Jesuh Khrih nih hin a duh bikmi au aw cu keimah mi tlamtling lo ka si, keimah mi sual ka si, keimah hi nangmah loin ka si kho lo ti kan au tluk in Jesuh Khrih nih hin a thinlung a tawngmi a um lo. Jesuh Khrih a um sawsawh kho lo. Jesuh Khrih a thinlung ah hin kha bantuk mibu tampi um ko hmanhseh, mi au aw um ko hmanhseh, a zual in zual ko hna hmanhseh law Bawipa kan cungah zaangfahnak ngei ko timi a theih tikah hin Jesuh a um kho lo. Jesuh a kan lanhtak sual lai ti kha an phang tikah an aumi a si caah Mathai ngan panga a hme pathum chungah timi cu thlarau in a si a fakmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si e. Keimah hi misual ka si, nangmah loin ka si kho lo tiah kan aumi hi a taktak ahcun hi cu thlarau in sifak Bawipa nangmah loin ka si kho lo. Cucu Jesuh Khrih nih a duh tukmi, a lawmh bikmi a si caah vancung pennak cu nanmah ta a si e tinak si. Zumtu kan nunnak ah hin hmasa bik ah Jesuh kan zumh khawhnak dingah one a pakhatnak step, a pakhatnak kan kar hlannak ding aa thawhnak cu kehkuainak in si cu. Misual ka si ti naa hngalh hlan lo cu Jesuh Khrih na cohlang kho la lo. Jesuh Khrih kan cohlan khawhnak ding ah number one, nangmah hi miding lo, mi ṭhalo, misual, rulfa, Satan nih sualnak thonginn chungah thlakmi, mit a cawmi thlarau in kan si ti kan hngalh lawng lawng ah hin Jesuh Khrih cohlan khawh a si. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin kan hramthawknak hi kehkuainak a si i kan donghnak zong hi kehkuainak a si. Paul nih a timi cu zeitindah ti ti si ahcun Jesuh Khrih nih a vun thlen i Pathian rian a vun ṭuan ka cun cakuat a vun ṭial, amah le mah hi zeitindah ti, apostle Paul ah style nawn khin si lai cu, keimah hi lamkaltu Paul ka si a hei ti hna cu mu. Zumtu ka kan ti cu, piangthar ka kan ti cu. Sihmanhsehlaw Pathian rian a vun ṭuan i harnak phun zakip a vun in i sau deuhdeuh Pathian rian a vun ṭuan, Jesuh Khrih khi a vun naih deuhdeuh, Jesuh Khrih kong a vun hngalh deuhdeuh tikah a donghnak a thih lai i cakuat a ṭial cun zeitin dah ṭial? Vawlei cung misual caah Jesuh Khrih a rak rat hi biahmaan a si ee ti. Sihmanhsehlaw cu misual vialte lakah keimah hi misual bik ka si ee. Jesuh Khrih hi an naih deuhdeuh tikah, a kong an theih deuh tikah, an i hawikomh deuh tikah hin dakaw anmah le anmah hi misual an si zia, mi tlamtling lo an si lia, Jesuh Khrih a herhmi an si zia an i theih deuhdeuh cu. Cucu nihin ni ah hin kan herh taktak bikmi a si ko rua ti hi ka ruahmi a si. Kannih Laimi cu evangelist hi kan sau deuhdeuh i caan sau deuhdeuh evangelist kan ṭuan i kanmah hi biaceihtu dawh ka donghnak kan can cu. Kan lor deuhdeuh, biachim i kan i ralring lo deuhdeuh, kanmah hi hell ram kalnak tawh ngeitu bantuk, vanram kainak tawh ngeitu bantuk tiang dah ka donghnak kan i chiah khawh hi. Bible chungah cun Jesuh Khrih thawngṭha a chim tam deuhdeuh le sau deuhdeuh le an sual an i mu deuhdeuh, an tlamtlin lonak an i mu deuhdeuh, kannih cu zei bia cu kan sau deuhdeuh i kan ning a hngal deuhdeuh, kan sau deuhdeuh i nawl ngeitu kan i chia deuhdeuh. Piang pian. Khrihfabu rianṭuannak zongah caan sau deuh kan i tel tikah hin Khrihfabu chung i nawl ngeitu bik bantukin kan i ruah deuhdeuh. Si ko lo maw? Ah, kanmah hi ah ti bantukin kan i hmu deuhdeuh. Cu lawng man si loin zeidah si? Bible kan rel deuhdeuh tikah kanmah hi Bible a thiam bik bantuk, a cawng bik bantuk, a hngal bik bantuk, kanmah hmuhmi a hmaan bik bantukin kan i hmu deuhdeuh cu. Jesuh Khrih hi thlalang khi lamhla deuh in kan hmuh ahcun khi mawchil khi fiangfai in kan hmu kho lo, kan mui hi maw. Asihmanhsehlaw thlalang na naih deuhdeuh, na naih deuhdeuh si ahcun na mui chiat khi fiang tein naa hngal lai cu. Si lo mei? Kan mui chiat le kan tar le kan sining i thlalang naih te i kan bih lawng ah kan hngalh cu. Cu bantukin Jesuh Khrih kan naih deuhdeuh tikah, a pawng i kan hawikomh deuhdeuh tikah, a bia chung i kan luh deuhdeuh tik hin dakaw kan tlamtlin lo zia, misual kan si zia, mi chanbau kan si zia, khamh hau kan si zia, amah loin kan si khawh lo zia hi kan i hngalh deuhdeuh cu. Cucu nihin ni kan Laimi, Khrihfami kan lungput le Pathian bia chung i Pathian minung hna i an lungput kha vun zoh hmanh u law cucu kan si cu. Hi mitcaw pahnih hna hi an herh bikmi hi zeidang si lo. Kan mi kan nih hi mitcaw mi kan si, khua a hmu lomi kan si, khamh a haumi kan si, khua hmuhter a haumi kan si, nangmah loin kan si kho lo a ti. Cucu Jesuh Khrih nih a duh bikmi a si. Kan hnulei ah khan Covid lio ah khan Houston ah hin thla an rak cam hna i zumtu hi rian a um lo, rian ṭuan awk a um lo, rian loin minung tampi an um. Cu tikah cun biakinn ah an rak ra, an sualnak an i phuang, an khuk an bil, thla an cam, rawl an ul, thla an cam, thla an cam i minung an i thap chinchin, an tam deuh, an tam deuh, an i chap i biakinn an i tlum lo. Cu tikah cun kum khat chungah hin innka dawr kum khat chungah thongli hi innka an king i thawngṭha an chim hna. Kum khat chungah overseas ramdang ah hin thawngṭha voi 40 gospel an kal i thawngṭha an chim cu. Ṭhanghphawknak a tlung. Misual kan si, mi chanbau kan si, nangmah loin kan si kho lo tiah thla an cam tikah Bawipa nih khuaruahhar in cu bantuk lungthin cu a kek a kuaimi lungthin cu a duh tuk caah Bawipa nih khuaruahhar in a hman hna i anmah thawngin minung tampi thawngṭha theihnak ah Bawipa nih a hman hna. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin zumtu a simi paoh kannih zum cu tu kan thawknak hi kehkuainak in a si, kan donghnak zong kehkuainak in si awk si. Saya bantukin kan dongh awk si lo. A thiam bik, a hngal bik bantuk zong dongh awk si lo. Cucu Bible nih fiang tein kan hmuhmi si. Thlarau mi hna Pathian nih aa naih bakmi cu zei bantuk vawlei ah hin boss zong si ko hna seh, billionaire, millionaire zong si ko hna seh, Pathian hmai ah cun an khuk an i bil i an ṭang an i cum i an mitthli a tla i Bawipa nangmah lo cun kan si kho lo. Kan chungkhar, kan family, ka fale, kan Khrihfabu nangmah loin kan si kho lo tiah Pathian hmai pei an ṭah hnawh cu. Cucu Pathian mi hna, Bawipa mi hna i Pathian bia chung taktak i a nungmi hna i nunnak in a luangmi a si. Cucu Pathian a duh bikmi a si. Cucaah hi mitcaw mi hna nih hmasa bik i an au aw hi Bawipa nangmah loin kan si kho lo. Nangmah bawmhnak loin kan si kho lo. An chung muru bik, an thinlung dihlak in Jesuh Khrih nih a vun lanhtak sual hna lai tu i kan caan ṭha bak a si tiah an aumi aw cu kan cungah zaangfahnak ngei ko ti a si. Caan ṭha timi hi tampi a um lo. Nan theih ko hi. Nai hrawnghrang i kan thih ning te hna zoh hmanh maw? Kan dihlak kan theih dih. Nihin kan dam zongah thaizing dam ten kan tho lai tiah hodah aamah khan ko. Zan a pei ruah lo piin ihnak in lanh lengmang si cu. Ruah lo pin te tluk le ril i thawh ti lo si ko hi. Jesuh Khrih nih tu hi kan pawng tein a um lio te a si. A kan lanhtak hnik cang hi. Na nunnak hi zeitik a dih lai kan dih lai kan hngal cio lo. Caan ṭha a si. Hi caan ṭha lio hin kan herh bikmi kan chungmuru in a chuak dingmi cu Bawipa ka zaangfah ko. Nangmah loin ka si kho lo. Nangmah bawmhnak tel loin keimah hi mitkhu a hmu kho ding ka si lo ti hi kan au aw. Jesuh Khrih kan ṭah hnawhmi a si awk a si ti kha hmasa bik ah pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. Binak ah cun zeidah a si ti si ahcun calling on Jesus as Messiah and Lord a ti. Zeidah si ti cun mah mitcaw pahnih hna i an aunak aw kha si. Okay, number one. Zumtu kan sinak ah pakhatnak step cu misual ka si, khamh hau ka si, mitcaw ka si, damnak pek ka hau ti kha step one a si. Step pahnihnak ah cun makhalawng a za lo. Bawipa ka zaangfah tuah tiin ṭah buin kan au hnawh cu a ṭha maw? Ṭha is okay, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw cu lawng in a za lo. Ngaihchihnak tiang lawng in a za lo khatalen kan chim si ahcun kan sual kan palh ti tiang lawng in a za lo. Mitcaw pahnih hna nih zeitindah an au ti cun Lord, Son of David, have mercy on us. Bawipa, David fapa, kan cungah zaangfahnak ngei ko. An aumi aw hi ka zaangfahnak ti si sawh si lo. Messiah ti si. David fapa timi cu zei dah si ti cun Messiah ti khi si cu. Zeicahtiah an Messiah hi anmah khamhtu ding a ra dingmi hi David ci ruangin a si lai ti an dihlak in an hngalh dihmi si. Cucaah David fapa ti an aumi le Messiah ti an aumi aa khat zeihmanh aa dang lo. Cucaah cun hi hna mitcaw pahnih hna hin an chanbaunak khamh an hauhnak lawng kha si loin an hmur an ka an chimmi hrimhrim ah hin Messiah Pathian Fapa kan cungah zaangfahnak ngei ko ti an hmur an ka bakin an phuan. Cucu a biapi bak mi a si. Jesuh Khrih a zultu hna chungah hin Judas Iskariot zong kha a ngaihchih ve ko cu ta. A ze Jesuh Khrih ka Bawipa sualnak a ngei lomi thisen ka chuah sual a ti. An phaisa kha a vun kherh hna na ten a ngah ti lo. A zeitu awk a hngal ti lo, aa ngaihchih, a lung a fak tuk, amah te lawng dum ah va kal i hri na awk a thi. Ngaihchihnak tiang lawng in a za lo zeidah si? Bawipa Jesuh Khrih khamhnak hi cohlan a hau. Kan hmur le kan ka hrimhrim in chim phuan hau. Cucu Bible nih a kan fial bakmi si. Khamhnak kan hmuhnak ding ngaihchihnak lawng in a za lo. Hika hin Messiah a rat tikah zei bantuk dah a cang lai tiah an rak ruahmi cu Isaiah a ngan 35 a hme panga paruk chungah mitcaw nih khua an hmuh lai i hnachet nih khua an theih lai kebai cu an pet an lam lai i a holh kho lomi kha lunglawmhnak in an au in an au lai thetse ram chungah khan tiva a luang lai. Messiah a rak rat tikah hin mitcaw hna zong nih khu an hmuh lai, hnachet hna zong nih khu an theih lai i kebai hna zong nih an pet an choi lai i lunglawmhnak in an au lai e. Cucu an Messiah an hngahmi Pathian Fapa a rak rat tik i thil a cang dingmi a si. Cu kong cu mitcaw pahnih nih fiang tein an hngalh caah Jesuh Khrih kha a zeidang dang bia an au lo. David fapa kan cungah zaangfahnak ngei ko tiah an aumi kha si. U le nau hna, khamhnak kong hi kan chim lengmang i kanmah Khrihfabu tukin khamhnak kong a chimmi cu an um men lai lo. Kan fale zong hi tuan cawnmi hi khamhnak kong bak a si, gospel project si. Ah, Genesis in Biathlam tiang i khamhnak kong bak si. An bai hat dih tu kan fale ka hal hna hmanh u. Kan nu lei ah Husron ah kan kal i ah, Joseph le a nau Moses khi ah, Cin khua kha mu. Bia ka ruah hna i khamhnak kong cu ka hal hna i an bai hat dih ve mirang sin an chiah hna cu. Kan fale tiang in khamhnak kong hi an me bai hat dih cang i cheukhat pastor cu atu cu A saih silon B saih ka chim lai ti a timi zong an um cang. Chim duhmi cu A saih hi cu kan bai hat cio dih cang, kan theih dih cang, a cohlang le cohlang lo ding lawng kha kan si. Nihin ni tiang ah thla kan cam lengmang i cohlang lomi caah Bible chungah kan hmuhmi le bang cu Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a thla thluahmah hna i thawngṭha nan chim tikah tlunin aan on lotu hna nanmah thawngṭha chim a duh lomi hna cu nan ke nan ke nan ke zei si nan ke beh kha thik ta hna u ti si cu a cohlang duh lomi thei ko nain cohlang duh lomi cu nan ke pha nan ke beh kha thik ta ko hna u ti si cu chim duhmi cu theihter hi kan rian bak cu si. Chim cu kan rian bak si. Asinatein na cohlan lo a si ahcun khakha cu a zeiti awk ṭha lomi kha si. Ka chim duhnak cu Jesuh Khrih hi kan cohlan tikah kei cu ka cohlan ka thinlung ka thinlung ka thinlung tein ka cohlan ko ti vial lawng hin Bible nih hin a kan chimhmi si lo. Nan ka hrimhrim in Roma ngan pahra hme pakua nan kan Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian mi Pathian nih mithi hna sin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai. Roma ngan pahra hme 13 Cathiang nih Bawipa min in a aumi paoh cu khamh nan si lai a ti bang hin a si taktak ee. kan kaa hrimhrim in chimh phuan hrimhrim zong kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Khamhnak ka hmu ti i hmur le kai kaa khat te hmanh khamhnak kan hmuhnak kong, Bawipa sin i kan i lawmhnak kong, a kan tuahmi piakmi kong kan i lawm ti voi khat hmanh chim phuan lo khi cu kan zahpi bantuk kha si cu. Cucaah Jesuh Khrih nih vawlei ka zahpi mi mi lak i midang lak i midang a ka zahpi mi cu vancung ka Pa hmai zong ka zahpi ve lai ti. Hi hna pahnih nih hin zahpi lo in an au bak mi cu Jesuh Khrih kha zeitin an ti? Son of David. David fapa kan cung ah zaangfahnak ngei ko. Nangmah hi Messiah na si tinak si. Cucu zumtu kan nunnak hin kham ka fiang ko rua ti lawng in a za lo i kan hmur kan ka hrim in kan i fiannak le kan i lawmhnak le kan conak hi chim hrimhrim a hau dah kaw ti kha pahnihnak step ah vun chim ka duhmi si. Number C, pali, pathumnak cu zeidah si ti si ahcun cu khamhnak kan hmuhnak dingah hin dawnkhantu tete he a rak um tawn. Minung kan si caah cu minung a simi Satan thong Satan nih sualnak thong ah kan thlak cangmi hna cu Satan nih hin Jesuh Khrih an cohlan sual lai, khamhnak an hmu sual lai ti a rak phang tuk i a phunphun hin rian a ṭuan tawn. Dawnkhantu tete hi a um tawn. Cu bantukin hi mitcaw mi hna nih Jesuh Khrih an hmuh khawhnak dingah, an khu an hmuh khawhnak dingah, Jesuh Khrih he an i ton khawhnak dingah dawnkhantu zeidah an ngeih? Number one, an mitcawtnak a si. Mitcaw an si tikah khua an hmu lo. Jesuh Khrih aho a si ti zong an hngal lo. Khoika dah, zeitindah kan ton? Mibu kha a pahnihnak an si, mibu kha an tam tuk. Number pathumnak cu zeidah si? Mitcaw mi nih khan ka vun rel hmanh lai. Zapi nih cun an sik hna i dai u tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw thang chinchin in, "Maw David fapa, kan zaangfah tuah, Bawipa," ti an au. A dawn khan a ngan taktak mi cu dai tein um, mitcaw hna, hna nan chet, hna na kan cheh. Mipi nih khan dai u an ti hna ee. A ze zei kan ti hnga? Kan nih mitcaw santlai lo cu zei ti awk ṭha tiah an dai tein an um maw? Um hlah. Ai, kan nih cu mi ruang lo kan si tiah dai tein an um maw? Um hlah. Kan nih cu mitcaw kan si cu ta tiah dai tein an um maw? Um hlah. Thang chin chin in an au ee. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Zumhnak kar kan hlannak ah hin dawnkhantu in a ngei zungzal lai. Minung a ho paoh i dawnkhantu kan ngei, ṭhatnak lei zong hi kan dawnkhantu thil a cang kho cu. Vawlei thluachuah kan timi zong hi a kan dawnkhantu thil an cang kho. Zawtnak zong a si ko, a dangdang tampi Jesuh Khrih kan i ton khawhnak ding a dawnkhantu um ko hmanh sehlaw mitcaw hna nih cun dai tein an um lo i thang chin chin in Bawipa khan au hnawh a ti. Kum 12 tiang thichuak nu zong kha a dawnkhantu kha amah lila nih kha bantuk thi a chuak ko bu i va tongh va tham kha an phung hrimhrim a ngah lomi a si. Mizapi hmai ah nu pakhat i dam lopi he khati um hrimhrim kha va chuak lang ding lo kha si ko na tein cu dawnkhannak vialte cu dai tein a um ma? Um hlah. Jesuh Khrih cu zumhnak in a va tong tik a damnak hmu. Nihin ni caan zong ah hin Khrih he kan i ton khawhnak ding ah, Khrih nih kan mit a auter khawhnak ding ah, damnak taktak kan hmuhnak ding ah hin dawnkhantu um ko hmanh sehlaw cu dawnkhannak cu a tei khomi kan si ding hi a biapi taktak. Cu tei khawhnak zong cu Khrih nih kan chungah hin kanmah le ṭang zungzal i kan aunak aw hi a philh lo, a ngaih, bawmh dingah ready a si peng ti kha vun langhter ka duhmi a si. Luka ngan 18 a me pakhat chungah lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si ti cawnpiaknak caah Jesuh nih hi bianabia hi a chimh hna. Lungdong loin. Lamkaltu ngan 14:22, zumtu nak ah thazaang an pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung luh awk ah hin harnak tampi kan ton a hau tiah an cawnpiak hna. Zumtu cu hrem deuhdeuh le an ṭhawng deuhdeuh tiah tuanbia kan ngeihmi a si. Cucaah zumtu kan si tikah hin harnak kan tonmi hi caan tampi ahcun kan zumhnak a kan fehtertu si lo maw? Silole a zei ka ti lai, Pathian mithmai, Pathian nuncan, Pathian lungput fiang deuh in a kan theihter zungzaltu an si tawn. Zei bantuk thil kan ton zong ah hin zumtu kan si caah cu kan tonmi chung tu cun zeitindah Pathian a kan naihter lai, zeitindah kanmah a kan damternak a si lai ti tu kha a biapi taktakmi a si. Atheist hna tambik an i cannak a ruang cu atu bantuk tukforhnak thil tete a vun chuah tikah an tuar an ing kho lo. Voikhat cu atheist pa um i ka chim tawn. Zei ruang dah atheist cun na si? Ziah Pathian um ko ṭung ka ti. A timi cu kanmah nufa te lawng kan si ti. Ka nu he kan um i ka nu hi a zaw tuk i Pathian sin a thla kan Khrihfa ka rak si ko te. Pathian sin a thla ka cam Bawipa. Ka nu he lawng kan si, ka nu hi damter ko. Cu lo ahcun keimah lawng in ka si kho lo tiah Bawipa sin a thla ka cam i ka nu a thihter te. Cucaah cun ka nu cu pakhat te lawng ka ngeihmi damter ko ka ti, a damter lomi Pathian cu ka zum kho lo ti. Atheist ah aa chuah ko. Chim duhmi cu kha bantuk harnak tete kan tonmi nih hin kan zumhnak nih khan zei ka ti lai, a kan letter i hnu ah kan kirter i Jesuh Khrih tong kho loin a kan umter tawn. Hi hna mitcaw pahnih cu an au chinchin. Au hlah an ti, an au chinchin e. Ok, donghnak le kan vun kal lai e. 32nak ah khan Jesuh cu a dir i a kawh hna i zeidah kan tuahpiak kan tuahpiak hna seh ti nan duh tiah a hal hna. Cutikah Jesuh Khrih nih khan an ṭah aihramnak aw Messiah, David fapa kan zaangfah tuah tiah an aunak aw cu Jesuh Khrih nih mibu kha vialte lakah hnachet kha vialte lakah a zual in an zual ko lio lakah cu mitcaw hna aw kha a vun ngaihpiak hna i khoi zeidah kan tuahpiak hna seh ti nan duh tiah a hal hna e ti. Hi biahalnak hi Baibal chungah tampi um i a hmasa zongah khan Baibal chung kan luh hlan ah ka rak chimmi hna kan si. Mirumpa zong nih khan a rak hal. Jeim le Johan zong khan nu nih khan a rak hal ve hna. Nihin ni zongah hin hika a ṭhumi vialte hna Jesuh Khrih nih ka fa zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah kan ti selaw zeitindah kan ti lai? Mitcaw mi hna zong kha Jesuh Khrih nih a hal hna. Zeidah in tuahpiak hna ning law nan duh? Nihin ah hin Jesuh nih hin cucu kan tuahpiak seh ti na duh a si ahcun cucu Jesuh na hmuh ning a si. Vun chim rih lai. Jesuh Khrih kha mah hi ka tuahpiak ti na hal ah si ahcun cu tuahpiak na halmi tluk hrawnghrang khan Jesuh kha na hmuh tinak si. Tahchunhnak ah Bawipa business ṭhapi kan pe tiah kan hal si ahcun Jesuh Khrih business ṭha petu fangfang ah kan hmuh tinak si. Aw Bawipa ka zawtnak hi ka damter ko kan ti si ahcun kan taksa zawtnak damtertu fangfang ah Jesuh Khrih kan hmuh tinak si. Hi midam lo hna hi mit a cawmi hna nih hin an duh bikmi an thinlung muru in an duh bikmi cu zeidah si? An mit cawtnak in khuahmuhnak hi a si. Nihin ni caan ah mi tampi cu Bawipa sinah thla kan cam tikah hin kan thlacam hi aa dang cio. Thluachuah rumro a halmi zong kan um lai. Kan duhnak a tlinnak hnga he thla kan cam. Kan kuaih chih. Kanmah duhnak hi amah tu khi kan ṭawmter chih. A Pathian duhnak ah khan va va fot loin kanmah duhnak tu kha Pathian kan zul ko tiah kan ti. A kan zul lo a si le ah e zei ka ti lai. Hihi cu hmailei ah Pathian nih hin zei ka ti lai a kan let rih lo tiah kan hei ti kan kan kir hlei maw kir hlei hlah kanmah duh ning ṭhiamṭhiam. Vawlei kong ah maw ram kong ah maw sipuayi kong ah maw kanmah duhnak ah maw Pathian nih kan koih i Bawipa hihi kan pe hihi kan kal kan kalpi tiah Bawipa tu kha kan sawm. Hi mitcaw mi hna nih hin zeidang zeidang an hal lo. Bawipa, ei awk kan pe, kan pawṭam tuk cang, kan ti a hal cang, umnak kan ngei lo, kan khua sik, mi nih an kan nek tuk. Zeihmanh an taksa kong an hal lo. Khuahmuh an duh. Cu khuahmuh cu zei caah donghnak ka rel kha amah zulh awk a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni ah hin kan herh bikmi hi thlarau mit au a si. Thlarau in thong a tlami hna, thlarau in Satan nih sualnak thong ah a thlakmi vialte hna nih kan herh bikmi cu thlarau in mit khuahmuh a si. John Newton nih hla a phuahmi cu Jesuh nih hin ka cungah a ngeihmi a dawtnak le a vel a ngan tukmi ruangah hin thil dang tampi zeihmanh hal ding ka ngei ti lo tiah a ti. Bawipa ka cungah zaangfahnak ngei ko ti leng in hal ding dang ka ngei lo ti khi si cu. Cucaah cun kan hal bik dingmi cu thlarau in kan dam khawh nakhnga, khua a hmu rih lomi nih khua kan hmuh khawh nakhnga, a ṭhawng lomi nih kan ṭhawn khawh nakhnga, vawlei hi cu vawlei hi cu thaizing kip cu kan kal tak lai. Zungzal ca tu hi biapi deuh a chia usih. Jesuh Khrih nih a duh bikmi cu zungzal ca i biapi a chiami pawl sin i rianṭuan hi a si zungzal. Hi hna pahnih zong hi an zumhnak bakin an aumi a si. Zeicahtiah amah a zulh an duh ca khan si. Amah ca rianṭuan an duh, amah caah an nunnak hman an duh caah khan mit kan auter tiah an ti. An herh bikmi kha fiang tein an i hngal. Nihin ni caan zongah Jesuh Khrih nih zeidah in tuahpiak ning law ti nan duh tiah a kan hal ve. Zeidah kan bia kan phi a si lai? Jesuh Khrih kan chungkhar ah zeidah kan tuahpiak hna lai tiah a kan ti. Kan chungkhar caah zeidah Jesuh Khrih nih kan tuahpiak seh ti kan duh. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sile kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Satan nih sualnak thonginn chungah thong a thlakmi vawlei mi vialte hna nih Thlarau in kan mit au ṭhan khawh nakhnga le amah kan zumh ṭhan khawhnak ding caah Fapa ngeihchunte zong zuah hin loin vawlei misual a kan pe siangtu Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, daihnak, hnangamnak, lawmhnak cu tuzan lei caan ah lunglawm thanuam in Bawipa a thangṭhat i thawngṭha aa hrawmmi zumtu fanu fapa kannih kan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun camcin ko seh.